Chini press media ni bisingtwi chini Tripura hasteni joto chini indigenous people rokno tini World Indigenous Day ni wngwi ang jotono no kha kaham tei kok kwchar yapharo. Kok hwnkhe hai se chwng muniso, borok muniso jotoni ni odhikar tongo, jotono soman odhikar. Abono twiwi kwbangma choba khaimani bising chwng tabuk World Indigenous Day hinwi chwng tabuk day palaimani rok chwng sai mano. Sara biswo 195 ta motom je country tongo, aroni bisingo prai 90 ta hai country tabuk indigenous people rok tongwi tongo. Hinkhe sara jagao prai 37 crore hai indigenous people tongwi tongo hinwi chwng sai mano. Hinkhe aroni bising prai 5000 ta jonogosti chini indigenous tongmani, jemon chwng Molsom, Kaipeng, Jamatia ma hai khlaiwi 5000 moto chini jonogosti tongwi tongmani, kintu tabuk aro chwng teibo nukha chini language hinkhe prai 7000 moton chini language o sara prithibio tongwi tongo. Phiya abo tabuk prai 6000 hai, 6000 hai language obohela wngwi kwmai tongo. Tabuk teibo 2000, prai 2500 hai language ni obostha belai danger zone wngwi tongo. Jetai Hindi bai khatre mein hinwi hwnmani amo hai khlaiwi. Hinkhe tabuk sara world o chwng sai manma jora twi 23 hai language popular wngwi tongo ta. 23 hai language tei jati borok popular wngwi tongo. Kintu oro prai 5000 jonogostini bisingo chwngbo khoroksa, chwngbo kaisa chini Tiprasa rok. Hinkhe omo hai khe sara biswono chwng nukha, kwbangma andolon choba khaimani bisingtwi chini right no tubunani bagwi, chini ostitwno mwthangwi narwknani bagwi chwng salsa Rashtra Sanghoni hoite chwng salsa o 9 August o World Indigenous Day hinwi kaisa palainani chwng jora mankha. Hinkhe tini abono twi chwng Killa, chini Tripura hasteni Killa o, obo tini Gunopodo Memorial Hall o chwng kaisa chini whole Tiprasa rok oro Indigenous Day palainani thangwi tongo. Oboni bisingtwi ang abono chini Tiprasa rok kok kwcharnani muchungo. Jekhane ang kiching saka chini language no twiwi. Abo kaisa wanjwi kok bai bo tongwi tongo. Bhasha bilupto, jati bilupto. Mane bhasha mane kok bai se chini jati bole. Tabuk chwng nwng Jamatia, Molsom, Kaipeng, Riyang, Debbarma chwng ek loge tongkha khe. Kebono nwng Jamatia, nwng Debbarma hinwi chwng bagwi chongwi rimaya. Kintu jokhon chwng kok salainai, chini language ni madhyome se chwng sinijaknai je, "Ei, omo bo Molsom se ble, omo Kaipeng si, omo Debbarma si, omo Koloi," hinwi language se chini porichoi ble. Abo mani kok ta. Hinkhe, ai kheno chini Bible bo sao abono, Johon ni first ni chapter o no tongo, kok le mwthangnai se. O kok bai se Kaitor swngcharno swnamo. Kok se Kaitor hinwi tongmani. O kok no chini jati. Abono no twi ang kaisa kok kwcharnai chini, tini o hall ni bisingtwi khlaiwi. Chini kwmaui thangjak rokno chwng narwknani bagwino tini o awareness hai bo wngkha, kaisa malaimung bo wngkha, sichalaimung bo wngkha. Abono twiwi ang obono no kok kwcharnai. Chini Tiprasa rokni sinimung, culture, rignai risa, chwng bebak ni bisingtwi bo chwng chini jatino hamjagwi tongo hwnklai chwng abono bo chwng kaisa narwknani nango. Tai asol hwnkhe chwng kokno se chwng narwkna nangrao. Tabuk romdi ani bumung, ani bumung Uttom Kumar Koloi. Ang sai maya ani ama babu song ang chwrai phuru borok bumung pharkha. Nai ni mani tabuk ani kok borok bai se wngya, ani mani kok bai se wngya. Uttom Kumar hwnkhe to abo sabo jani wngkha sai maliya. Abo chini amani nayokni bumung khe pharwi laikha. Chwng tabuk kwbangmano chini nugo. mwtaini mungwi Narayon hwnwi pharlaio, Krishna hwnwi pharlaio, tei kwbangma amai khlaiwi chwng chini kok bai srai srai khe chwng bumung rok, kothai rok chwng narwk laiya, ang abono kok kwchar rwkha. Hwnkhe si chini jati no narwknai. Tei kisa kok, chini kami amchoi ni mung rok tabuk to hatai hapung bebak kami lampra rok bebak no wanjwi kok bai wngwi thang paikha. Abono bo haino chwng club ni resolution, ponchayat ni resolution amtwi rok swiwi SDM rogo, sub zonal office rogo chwng abo riwi, joma riwi, resolution madhyome chwng abo chini kami ni mung rok, chini para ni mung, lama lampra, twima twisa, hatai hapung ni mung rok chwng chini Kokborok bai naithok khe chwng kiphilwi twi phai mano ta. Hwnkhe abono o Indigenous Day o, o chini manthai, man banta chini tamo wngwi tong. Aborokno chwng jotono uansuk laina bagwi ang kisisa kokni bisingtwi abono chini Tiprasano ang kok sa rwkha. Hambai, hambai. Jotono hambai.